Yi ibodatgoh sak k̃hati. Sakẽn cẽ khunẽs̃h cẽ neshti k̃hanẽ k̃hũ lẽngarẽ baq car yan nẽwis. K̃hũ pirẽ pukhtarẽ k̃hũ psik kat yan nẽwis. Vul skẽ katẽn ki yaw lecẽ khushboyi dra wost. Parastishi chiz da, hatto park parastish carẽ misol. Park ghar jay mẽbũn, ya pok jay mẽ. Yupk yaw mẽdi et gũno wost. Etẽsh ki otash parasti chizish. Ya'ni et farhangish de sakẽn wurẽk, de islomẽn be wozomde, islomẽn be dezhde, etsh wurẽk ne. Wut kẽsak cẽ baynẽn cẽ rẽc̃hẽn, k̃hũ zikẽ cẽ rẽmũs̃hẽn, k̃hũ rasm u rusumi cẽ rẽmũs̃hẽn, et kũrũs̃h. Cẽ dũnyo nitrũs̃h. Dar surati ki niv k̃hanẽn dẽ dũnyo cẽbũr hazor xalqiyat te, cẽbũr hazor zik te. Acanẽ cẽbũr 25 foiz xalqiyati xurd, mayda, ziqla xalqisht. Ziqla, ya'ni ki aya xalqiyati spo rangẽt, vırshik rangẽt, shina rangẽt, ayetish te, ya. Niv aga sak, ayem globalization sakẽr tahdid sakht car. Sak majbur ki inglisi k̃hanẽn, urdu k̃hanẽn, baroy k̃hũ zindagi tẽr pẽrũtim da ki ayo cẽ nẽk̃hanẽ ne wost. Sak eti cẽ k̃hanẽn, ohista ohista, agar dẽ k̃hũ baynẽt nẽk̃hanẽn, sak eti rẽmũs̃hẽn, ya'ni ki cẽbũr 25 faisadi culture dũnyo cẽ baynẽn rũs̃ht. Wurẽs̃h 15 faisadi tamadun yo farhangi yo civilization to wut kẽcẽt. Baroy dẽ tamom jahon kushish carẽn yeti hifz carẽn. Me dẽ Ingliston dẽ digar jay te organizations, the language in در خطر. Endangered. Endangered. Extinction. Yes. Endangered languages. Endangered languages. Yavish kushish carẽn ki cẽrang wok̃hẽn ki ayem zikvi najot randẽn cẽ margẽn. Cẽrang wok̃hẽn ki yemish mẽmẽryen. Cẽrang wok̃hẽn ki yemish dastrasi digar biwocẽn. Sakẽn umed mẽkhashev. Ayavish ki kor ilmi cẽ carẽn. Ayavish ki ilmi yak pẽrũ cẽ yundẽn wuzẽt biyata. Sak baroy ilm shẽdũrzẽn. Sak aca sav gulistonẽn shẽ asal chipẽn, ya shira shẽ makẽnẽt, ilmẽn shẽ yav randẽn, asal shẽ cang wok̃hẽn randẽn. Amo yav wurẽchak sak wobasta nast, yav sav. Yav wurẽs̃h, ne wurẽs̃h, yav faqat dẽ sohib zabonẽ. Dẽ rusi i matal te, khan ki kuy ki gharq daryo viti, yav najot dam k̃hũ kaf. Yav shnovari bas bizit agar zur deit nikhud khan. Agar ne yav gharq wost. Ya'ni spo cem bẽ spo taqdir dẽ spo kaf. Adra tu savar khanẽm sayish yi khosiyat boyad cẽ juhudẽn, yahudiyan yek̃hk wocẽn. Yavish 2500 sol ovorayi dũnyo. K̃hũ dinẽv cẽ dast neret. K̃hũ huviyati mazhabiv cẽ dast neret, huviyati qawmiv cẽ dast neret. Wutk bẽ yavish yahudiya, yavish dẽ digar xalq bi dust tu, dẽ Ispaniya, dẽ Bukhoro, dẽ digar kum jay ki, dẽ Rusiya, amo yahudi, yahudi wurẽ. Tut k̃hati cẽrang wok̃hẽn ki sak joyẽn sak s̃h tẽr pẽrũt ne lecẽn, ne lecrẽn. Yahudish khanẽn cẽrang wok̃hẽn sak tẽr pẽrũt ne lecrẽn. Yagona iloj khanẽn wust kũk̃htẽn bafim. Dẽ zhũ donish lecẽn rach ki donish barobar mẽ wost. Yav k̃hat shit, nav joy, dẽrwor joy, chiz cat, cẽ kũk̃htẽn peshrav wost. Aga yavi tẽr yark ne dẽrzi adra, a yark cẽ bas wurẽs̃h. Yav farzan ilmi fiziki gha baftisht, atomi gha baftisht, Einstein, yemish ki yahudiya tu, yahudi tu. Chizẽr yav dezhdi, ki ne mardũmvẽr rost khanẽn, yahudish tum khush nast.